Massive congratulations to May Edochie as she buys herself another massive mansion o. Hey, my people, this one na the latest news now wey dey trend today for social media space. Person wey disclose this news na popular blogger wey dem dey call Cutie Juice. Una know say for this Instagram street, the two bloggers wey dey bring ogbonge correct gist na Gist Lovers page and also Cutie Juice page. So person wey disclose this one now na Cutie Juice o. E come let our country people know say May Edochie na very smart woman, say she don buy another massive mansion for herself and her children. Personally, I believe say the main reason why she buy this house now na for her children, because I be talk am that time for my channel say this woman, I go just advise you say this one wey your pikin don kpai, my spirit no really accept make the children continue to dey stay for that mansion o. Like this mansion wey she and Judy Austin be dey drag for a very long time now. I no talk say make she no get right for the mansion. Of course, it's a jointly built mansion. She has full rights. In fact, that house currently now dey on her name o. Yes, una know say last month we come hear the news say May Edochie now na the full owner of that house. Na him get the right ownership to that house. So, but the thing wey I dey talk be say for the sake of the children o, me I go advise am. I talk am that time say make she buy another house. Maybe the children will be staying there whenever they're back from school. They can stay there and all of that till further notice o, because me I no understand the kind of abracadabra wey Judy Austin be dey do for that mansion. This one wey she be dey drag that mansion. That mansion na her target. For months now, Judy Austin be dey drag that mansion with May Edochie. So my people, this is a very, very, very smart move. I go read am out the way wey Cutie Juice take write am. Honestly, I dey very, very happy as I see this post. I say, chai, this woman dey very, very smart. According to wetin Cutie Juice talk, you guys can see the mansion is a very, very beautiful and massive mansion. May Edochie really, really outdid herself this time around o. As Yul Edochie and Judy Austin be dey do their childish act for social media, dey give us fake fighty, whether na real fighty. Some people talk say na real fighty o, some people talk say na fake. They wan make money with that video from Facebook. And even if say they wan make money with that video for Facebook, e show say they dey broke na. They dey broke. Honestly, they no get shishi. Because tell me why they will just be acting childish on social media just because of Facebook money, performing drama, faking things, giving us a Nollywood movie on top their marriage, their fake nonsense marriage wey they dey do for there. So my people, honestly, this is a very, very smart move from May Edochie. Make Yul Edochie and Judy Austin continue to dey yeye themselves up and down for social media, because as the matter take be like this, na e be like say they don broke o. This one wey they dey serious, dey hustle for social media, dey give us fight. My people, wonders they say shall never end. Honestly, a whole Yul Edochie wey people be dey look up to, dey say, chai, na this kind marriage I want o. See wetin e don bring himself down to. See the kind level wey Yul Edochie don bring himself down to. Dey perform drama for social media just because of this her Judy Austin. Anyways, make we see wetin Cutie Juice write o. So you guys can see it. Cutie Juice, he said, "Well done, May. You did very well, smart girl." Come put up a clapping emoji. Say, "My beautiful, smart, latest landlady," and more with pin emoji and love emoji. So tey people come dey celebrate am o, say, chai, May Edochie na the real definition of a virtuous woman. Cutie Juice even talk am say na very smart lady na she be. You guys, you think it's easy to remain silent? You know wetin e mean? Silent is golden. We don't even know this woman. Yes, we sure say she be dey do something, but na for background. You know, her own na action. She no get time to be, you know, performing drama, posting videos here and there, up and down. No regards whatsoever for your children. No regards whatsoever for your family. Yul Edochie totally lost his value. Honestly, that man, we be dey think say that man na correct man, na correct odogwu, but now e don sure for us say na odiegwu o, na him that man be. No be to get deep voice, you get sense, you get sense. A whole family man like that. See wetin be dey come out dey do on social media, not minding that, hey, I get children o wey dey come for social media, not minding that, oh, my family members dey dey for social media. He just dey mumu himself up and down, dey hear himself up and down. No wonder why they talk say Judy Austin don lock am for inside bottle, throw away the bottle for inside river, because I don't really understand that man. You see May Edochie, action woman, she don buy latest house, she don buy mansion, na latest landlady na she be o. Ah, my people, this is really, really a virtuous woman. Make we see wetin country people dey talk for social media, because people don dey hail am, dey say, "Chai, your type, e dey rare o." First person say, "Yes, so she bought a house. Congratulations to May, wise and smart woman." Someone now replied, "Ah, what about the one she and Yul used to stay before?" My dear, don't bother about that one. She still has the right ownership to that house. But please, oh, me, I even love the way she bought another house for her children. Me, I love am. At least if there is anything wey the juju Judy Austin, if there is anything wey she don do for that house, make e no come affect the children again o, the innocent children. So I love the way she bought this new house. I really love it. Next person said, "I love this woman too much. I wish I will become like her." Omo, like, her calmness is so unique o. Honestly, e no dey easy for your husband, your once loving husband, to be doing such on social media and you still remain calm. Omo, no be every woman fit control am. Some women dey very, very temperamental, and it's very, very understandable because the kind thing wey Yul Edochie bin dey do for social media, na something wey go put woman into depressure. Honestly, the man dey overdo. Third person still said, "Yes, so she bought a house." Then someone else replied, "Wow, this is the kind of news I love to hear. Congrats to you, May. The way I love and feel for this lady, eh? If I were her, I would sell the old one. No stray dog shall reap the fruit of her labor. In Jesus' name, amen. Oh, amen, my people." Next person said, "My day is made. Yes, so go May." Next person said, "I just want to see this lady happy and smiling and doing well. God bless you and your kids, May." Amen. Oh, God will continue to bless them, protect them, keep them. Honestly, the one wey don happen, na e go be the end o. Another one no go happen again o. Honestly, God go protect her children for her, because I know say the mind of the enemies, the prayer of the enemies na to see this woman go down, but e no go ever happen. It's a lie. It can never ever happen. God will keep protecting this woman. God will keep protecting the children. I love the way she's mourning her late son in peace. So, and not messing around on social media like Yul Edochie. Imagine a man wey lose him pikin, him first son. E no even reach 2 months. In fact, I think na after 3 weeks, abi 2 weeks, na Yul Edochie come out for social media, come dey post post up and down. I say, "Ah ah, this man, you get conscience ni? Even if say you no like your wife again, you no love am again, you hate am, do you also hate your child? Do you also hate your first son? Haba, give your son some respect. Give the late innocent boy some respect, because the way wey your children bin dey look at you now, for their mind now, they go dey imagine, chai, imagine say na me kpai like this. So na like this my papa go take move on? Abi you think say the children no dey observe everything wey this man bin dey do? They go dey imagine, chai. So if to say na me kpai like this, my papa go just move on o, like say nothing happen, like say no be him flesh and blood na him kpai." Ha, my people, even people sef wey their ordinary dog dey kpai sef, dey miss am, they dey cry, they dey mourn their dog, let alone your child, your first son. It's very painful o, honestly. Anyways, my people, make una drop una opinion for comment section. Drop your comment at the comment section. Like and share the video. Click on the red subscribe button below to join us. Click on the bell beside it to always get my notification whenever I upload any latest update on this channel.